Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri, ndithokoza. Choyambira ndithokoza nonse amene mwabwera pano, chifukwa tabwera mwadzidzidzi koma anthu mwabwera. Zikomo kwambiri. Wodya zache, wodya zache. Nkhani tikuti wodya zache alibe mulandu. Aliyense mukayang'ana uko mupeza azimayi, aliyense ali ndi malonda ake. Ndalama zopangira malonda amene atenga kuboma, atenga kuchipani, atenga ku area, atenga nyumba mwawo, akudya zawo, alibe chani kodi? Aliyense ali pano akudya zake, alibe chani kodi? Palibe zopepesa, palibe zoopa. Aliyense pakomo pake pali pali moyo wake. Wodya zache, wodya zache. Ndiyamba ndi nkhani imene yachitika. Nkhani imene yoyo ikusonyezani kuti Malawi muno muli mavuto. Pali mulonda, mulonda, mulonda ali ndi banja lake, ali ndi ana ake, ndi malume wa anthu, akukagwira ntchito yolondera nyumba imene ikumangidwa. Muli matumba ochepa, matumba ang'onoang'ono atatu, 4 a simenti. Chifukwa chosowa ndalama, chifukwa chosowa zinthu, anthu ena pa zifukwa zawo apita kukamupha mulonda uja ndi miyala ndikuba simenti yokhayo ndikumapita. Ndiye muone mmene dziko lafikira povuta, oti moyo wa munthu mpakana ndikukalowa m'manda chifukwa cha simenti. Afuna tapeze kobiri akagule chakudya. Moyo wayamba kuthina. Achalongo anga, amayi anga ali ukoko, ena kugulitsa kaka masamba ndikuona nsomba, amene ajawo agula, agulisa, ndalama apeza pamene pachapo kuti akagule zinthu mu shopu, zikakwana ndalamazo? Ayi. Akabaza ambirimbiri kuti kuna akabaza zuwa lonseli, kunyamula anthu zuwa lonseli kuti apeze ndalama, kandalama kamene koko kuti apite athandize mwana wake apite ku sukulu, zikutheka? Zikutheka kuti amange nyumba ya nyuwani? Zikutheka? Nkhani si Amalawi. Amalawi si aulesi. Amalawi akuyesesa kupanga zimene angathe kupanga, koma vuto ndionena kuti apangapanga ntchitozo, kupeza kandalama kochepako ndikupereka msonkho. Ife tikutenga msonkho umene ujawo ndikumanjoya nawo. Aini ake opereka msonkho osaukawo akuvutika, akusauka. Ndikuti mungonyamuka, munyamuke mpite kuzipatala mukaone anthu odwala, ena akugona pansi, ena akusowa mankhwala, ena kumuyang'ana kuti uyu ndi Malawi, uyu akumwalira ngati munthu osakhala kumalawi kunoko. Koma mukasuzumira ndikuona ifeyo mabwanafe zathu zikutiyendera. Tikadwala, ndalama zanu za msonkho zomwezo tikupita nazo kunja kukathandizidwa. Dziko lino, pamene ndikunena kuti tiyeni tione kuti tilowera kuti, si nkhani yodana ndi munthu, ndikubwereza, ndi nkhani ya aliyense. Kodi mukakhala mnyumba mwanumo, inuyo ndi banja lanu mnyumba mwanumo, mukuti zinthu zikupita kuti? Fetereza 100 chakuti angakagule ndani? Timutengo wakabaza yemweyo ayende vu vu vu, hata kupeza ndalama zogulira fetereza pomwepo. Vuvu yemweyo apeze ndalama adyesere anake pomwepo, agulire zovala ana, agulire zovala mkazi, agulire chimanga adye, agulire fetereza. Munthu onye uyenda bwino? Ndiye mwaone olo pansewu kumuyimbira kwekwe, apa ndafa kale ine. Angoyenda, angoyenda. Iwe wakabaza, iyi ndi galimoto pipi. Ali ngati nkutikunda ndiphenda fakale. Inu munthu ukakhala ndi mavuto, kuganiza mmutu kumakhala kovuta. Nthawi zina timaona anthu angati anthu ovuta o akabaza pansewu saona bwinobwino, sasata malamulo. Malamulo, kusasata malamulo ndi chinthu cholakwika. Akabaza isatira malamulo, koma mbali ina ukayang'anisisa mupeza kuti mutu simukugwira. Ukuyimba kuti akwekwe, iye angoona munthu angongola abwera mtsogolo, kwekwe angoona angongola abwera mtsogolo, kwekwe akuona mwana ali i i i kuchipatala, ayang'ana peza bwana ali pakemo wambera ndalama ndati kwekwe kwekwe amusamala. Iyayi, dziko lino lili m'manja mwanu. Pa 16 pano pokavota, mukavote kuti dziko limulitenge likhale m'manja mwanu. Siku ndi siku muona magalimoto anthu akuluakulu atazipani bu bu basi kubwera ndalama kandalama, ndi kumalambira kuti hey, abigi abigi eni zipani, musayendere chipani, musayendere area, muyendere zimene zikuchitika mu mtima mwanu, mmutu mwanu, mnyumba mwanu. Tikamati dziko lino pakali panopo, kungoyitana ma auditor akunja, azungu, tabwerani kunoko. Munomo ma auditor alimo, koma takhala ndikaya papa titenge azungu, kungotenga unduna utatu wokha, maunduna atatu, tapangani audit, mutiuze ndalama zabedwa zingati kumeneko, zituluke. Muona kuti dziko lino silosauka, dziko lino ndilolemera, koma ndalama za anthu osauka zili mwa anthu olemera ngati ndi zawo. Nthawi zina mmaombera manja kulutira mbava mbava. Ha, ifeyo pakali panopa tichosa tichosa awowo, tiyikawawa. Mukuchosa mbava, mukuyikaso mbava. Amalawi, chaka chino aliyense ayang'ane mu mtima mwake, ayang'ane nyumba mwake, zikutiyendera bwanji? Musayang'ane chipani. Simmadya ku chipani inuyo, simmadya ku area, simmadya za president wa chipanicho, mukudya zanu, mukusauka nokha. Chaka chino mukavote kuti dziko likhale nyumba mwanu. Tiyang'ane kunyanja uku. Tili nyanja yokongola maiko onse ya dziko lapansi. Kungoti Malawi, amati Malawi has one of the most beautiful lakes in the world. Malawi ili ndi nyanja yokongola kwambiri kuposa nyanja zambiri pa dziko lapansi. Muli nsomba zosiyanasiyana zoposa 1000. Ndinapita ku Denmark nthawi ina yake. Tili ku Denmark ndi azungu anditenga, tikuyenda, tikuona paja amakhala chigalasi, makhala tisomba tokongola. Akuti tiye tikayende malo okongola. Ndafika, akuti si taona somba ine kwasilira, "Ii, koma nsomba zokongola. Ii, koma kuno ndaweona, ndasilira silira." Ndi akuti tawerenga apa. Ine kuwerenga mmene amandionesamo, anaonesesa kuti pansi apo ndisawerenge. Nditamaliza kusilira nsombazo, akuti tawerenga apa. Analemba kuti nsomba zonsezi zachokera mu nyanja ya Malawi. Ine asa, nsomba izi zili kuno ku Denmark, mu aquarium, anthu amabwera maiko ambiri kuzaona, zachokera kuti? Ali ku Lake Malawi. Ndikusilira nsomba zathu zomwe ku dziko la eni ache. Sinapuse. Ndiye muyang'ane kuti nsomba zathuzi zikutipindulira ife. Madeco ili kuti? Pamene Kamuzu amakhazikitsa Madeco, inali nkhani yoti tipindule ifeyo, koma ayi, kungobwera andale a mitundu ina. Aliyense wandale afuna alemere, kupikisana kulemera. Sitima imene ikuyenda lero yodalirika kupita kulikoma ndi Ilala. Ilalayo yatha zaka kuposa 50, yatha zaka kuposa 50. Ulamuliro ubwera uwu kuchoka, uwu kuchoka, uwu kuchoka, uwu kuchoka, Ilala, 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 Ilala. Tsopano munthu akamakalamba, munthu akamakalamba mphamvu zimatha, kuganiza kumachepa, kuona saona. Ilala ija ikukalamba, ikukalamba, yakalamba. Ilala ija ni nkhalamba. Mukaiona Ilala ija ni nkhalamba. Ndi kuchita akamaenda khachi yawo ngambochera ngambochera teku watati wakalamba Ilala kuja wakalamba. Inuyo munthu wachikulire, nkhalamba, mungampase kabaza kuti ninyamule? Nkhalamba amene kuti agogo, kabaza uyu muninyamule. Koma lero tikudalira gogo akunyamula katundu, akunyamula anthu. Nzeru zili kuti? Osakhala pansi ndi ndalama zingati kugula sitima? Boma libere ili lapita, libere ili lapita. Timangopemphera Mulungu kuti, "Ambuye Mulungu, chonde mutimvere chisoni, tisizamve zoyipa. Chonde Ambuye Mulungu, chonde mutithandize kuti katundu amene uja, nkhalamba imene ijayo ipitirire kutithandiza chifukwa yakalamba." Anthu magalimoto tikugula, anthu kupita kunja, anthu kumanga zinyumba zathu zakuba, koma Ilala imene ijayo ili chikalambire, osayiyang'anira. Ndikamati dziko ili likufunika munthu akakhala pansi azimuyang'ana munthu osauka m'maso. Kodi amene itipangenayi bwanji? Podusa pa vuu kwaona azimayi ali apo kuti amene ajawo ngongole akufunika ndalama zingati? Ife tikati tibe, tikuba mamiliyoni ambirimbiri, koma mamiliyoni ochepa kuwapasa azimayi 200 atukumuka. Pano pa Mankepe pano, timati Mankepe, Mankepe kuyambira kale kale. Nyumba zili pano ndi patawuni? Nyumba zili pano ndi patawuni? Hoyi, pakhale anthu oganiza kuti ayaya, izi sitikufuna izi. Yambani kumanga nyumba zitalizitali, nyumba zitalizitali. Amwenye matawuni nyumba zake zifupi zifupi, zopanda ntchito ngati izo. Ndalama yangoba kumagawana, kumaba. Ife Malawi kuli bwino? Ayi. Chaka chino pokavota, osavota kuti ati chipani, mukavotere mu mtima mwanumo kuti zinthu zisinthe. Chakudya sinkhani yokambira natu, koma lero ayi, atipasani chimanga. Mutipasa chimanga mwachitenga kutiko? Tilibe. Mutipasa chimanga mwachitenga kuti? Ife tilibe. Mayiko akuluakulu ena alibe nthaka, amacha kutenga nthaka iyi kukagula, kumapanga zothirira, ali ndi chimanga. Lero ifeyo madzi ambirimbiri, Shire, Bwanje, Songwe, Lake Malawi, mitsinje ambirimbiri iko yapita ikapokoyang'ana mazi, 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 mazi apita. Mesi, mesi ketala mesi apita koma yazinzathu akugwiritsa ntchito. Vuto lilipo ife kunama kwa basa, atsogoleri kungovoteredwa pakuiwalani, kungovoteredwa. Kuipa kwache amene amapangisanso kuti zinthu ziyipe ndinu amene ndinu tsiku lokavota, ayi, andipasa T-shirt, andipasa chitenje, ambere mbiya tayonseyi anali kuti? Lero ma T-shirt akugawidwa ngati mazi, ndalama zikugawidwa ngati mazi. Zilandireni, zidyeni, koma pakavota mukakumbukire kunena kuti, kodi izi zinali kuti? Mkazi sumamuuza kuti "I love you" banja likutha. Banja likutha kana kuti akazangateni makukondani kwambiri. Iyeyo tuwamanga kale, wapeza chibwezi china. Ukati ayi, ndimakukondani, mphuno yanu imandisangalatsa, ukayiona nthawi yonseyi. Nonsenu muli apa, nonse muli apa, aliyense aganizire nyumba mwake. Mukapanda kusamala, ine ndikukuwuzanitu ngati Vice President, Minister of State for Public Service Delivery, ndili mkati momo, ndimayang'anira maunduna onse, ndikukuchenjezani, mukavota udyo zaka 5 zikubwerazi, mutuwa, mutuwa, mutuwa. Muzingowombera m'manja magalimoto vu vu. Hey, galimoto ya bwana, galimoto ya bwana. Hey, chaijumo cheche chaijumo. Hey, bwana anga, bwana anu inu, mayi anu akukalamba, akudyerani litiro. Mphamvu muli nazo, mungochiya, kumangochiya, kuchirira anthu ena. Iwo akudya ndi akazi awo ndi abwiyawo, inu kumangokhala ochiya. Mulungu sanakulengeni kuti muzikhala ochiya. Nanunso mulandire kanu, muzidya zanu, musakhale ndi mulandu. Ngati mukuvutika pakali pano kumazidyesa nokha, nanga mukathandizidwa? Asakunamizeni munthu. Ineyo ndikalitenga boma pa 16 pano, ndikukusimikizirani, one by one ndizamanga, osasiya, osasiya zimene zisali zawo, zimene zisali zawo, kulanda, kuwalanda ndalama, kuwalanda kani maloji kani mahotelo. Ngati zili zawo, apite ku khoti akasume kuti izi ndi zanga. Apange umboni kuti izi ndi zanga. Muzaona ukamulanda munthu chinthu chisali chake, olo njinga, kuti baba, njinga itu siyanu, kwe kumulanda kasume, amangozungulira, "Njinga jangu jamani, njinga jangu, njinga jangu," kuti yayi, njaule kukhoti, iyayi, njinga. Apolisi ndawali apo. Wina wache anagwesa chamba chake, chamba chagwa, chamba, kumangoti, "Katundu wanga, katundu wanga." Khali pati katundu wanga, kuti anene kuti chamba, amaopa kuti ammanga, kumangoti, "Katundu wanga, katundu wanga." Tikalanda katundu ya manja, ndi makamba kuti ola polisi omwe amapereka salute kumbava. Mbava osazisiya. Pa 16, ngati mukufuna kuti dziko libwerere m'manja mwanu, pa 16 kandivotereni, muone zimene zitachitike. Ndili momo, ndikumaona kuti oho, pali awo awo, oh, mwakondwa, mwakondwa, dikirani. Oh, awo ndikuona pakali pano aliyense akudana nane. Si boma limodzi, panali boma la UTF, yabwera DPP, la PP, DPP kawiri. Maboma onsewo kuzakhala kupyajira, kupyajira. Boma lilibwera lisiya akubawo, lili libwera. Ndikamati mboma muli anthu akuba, si chipani chimodzi tu yayi. Boma lililonse limasiya mbava zawo mmene momo. Onsewo, onsewo, wakubayo alangidwe. Sikudana nawo iyayi, sikudana nawo, koma Amalawi akuvutika. Ndikuti kupita ku chipatala ukapeza kamwana sikana akwe kagona kali hi, kuyang'ana nthambo za oxygen zili za mphunomu, kali kokowonda malnutrition, sikakudya bwino. Kena komwana akupita akumvundikira maso, ali wamwalira. Mufufuze chani? Wina wacho usaganiza bwino wa udindo wa bandalama, mwena akumwalira. Pali chilungamo? Ndiye mukamakhala tsiku lovotera chaka chinochi, mufuna mutenge dziko lanu likhale m'manja mwanu, osamangombera m'manja mbava iyayi, muziombera m'manja zenizeni. Ine ndibwerezanso, sikuti kutenga boma likuti anthu audya zache okhaokha. Ku UTF kuli anthu abwino, ndizatenga ndikutenga ntchito. Ku DPP alipo abwino. Zipani zonse, chikakhale mapresidenti opumawa, kwatenga onse. Takhala ni apapa, inu ndinu former president, muzindilangiza ineyo dziko likuyenda bwanji. Sikuti mwatenga boma basi nokhanokha, mbava zokhazokha, mangogawana. Mulira zaka 5, ndiye muzaone atakhale ndi moyo ndani. Ngati fetereza lero li 150 chakuti, chimanga chakwera, chili chingokwera, chilichonse chingokwera, shuga angokwera, mukhala moyo anthu? Ayi, likhala dziko la anthu osauka. Anthu osauka amba kuphana okhaokha, mukhala nkhondo, anthu olemera azithawa, simukhala bwino munomo. Mmene tikutuluka, ndakhala pansi ngati vice president kuyang'ana ndikuti aa, kumene kupitidwa akulu, dziko livuta ili. Ndinalankhula 2022, a president ali apa, bwana, 2022, tiyeni tiyambe kuwachosa ntchito anthuwa 2022. Ndikanamveredwa, lero zinazi zili bwino, koma iyayi, iyayi. Ndiye ndikukuwuzani, Mulungu akudaliseni nonse. 16, Allah subhanahu wa taala akupaseni nzeru, mukavote bwino, dziko limulitenge likhale lanu. Akabaza akhale akabaza, amalonda apange malonda, panyanjapo pakhale bwino, osamangoti apike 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 mbava iyayi. Tiyeni titenge dzikoli. Uthengawu kulikonse kumene muli, ndikuziwa kuti ena akundionera pa televishoni, ena akundionera pa makompyuta, ena akundionera pa mafoni. Uthenga ndi wanu, sinditha kupita kwina kulikonse, koma uthenga ukakupezani, zili ndinu kunena kuti pa 16 mukandivotere, dziko likhale m'manja mwanu, osamangombera mbava choti zikukwera magalimoto akuluakulu kapena ya zikuoneka kuti zalemera. Zolemera zawozo zikhale zili zanu. Ena ndi olemera, magalimoto akuluakulu, ndalamazo ndi zawo, amenewo Mulungu adalise ndimenawo chifukwa. Koma mbava zokhazo, nkona ndikamalankhula zimene zikumayankha ni mbava zokha. Amene sanabewa ankhala phee, mukamva ena kuyankha heyeye, muzoti he, mbava iyo. Ambuye akudaliseni, musale ndi mtendere. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.